Le muret. Le muret, ou loumourette en occitan, langue matricielle des colons, dont je suis, ceux des larges bords méridionaux de notre sauvage Loire. Qu'il est doux ce petit mot-là, il me ramène sur le muret de mon enfance, celui de Brive-la-Gaillarde, petit nid confident des jeunes espoirs, loin des matures déboires. J'en ai passé du temps, juché, perché sur ce petit mur, taillé à l'oblique, sorte de tremplin ou piédestal pour mes naissantes pérégrinations mentales. Quittant le sol de la familiale maisonnée, je pouvais alors flotter en grande liberté dans les verdoyants champs de tous les possibles face à ce grand champ fertile de maïs. Bel antre intérieur que cette première muraille, protectrice et végétale. Ce n'était pas un mur de clôture, ni de fondation, non, juste une symbolique séparation entre d'un côté la terrasse de Castine, vous savez ces petits cailloux tout blancs renvoyant dans les yeux les ardents rayons du grand soleil, et de l'autre l'espace jardin légèrement surélevé, orné, paré d'une volière à la porte toute baie, pour colombes et tourterelles, divins messagers de mes secrets. Ô refuge merveille! Les murs ont des oreilles. Ce petit mur-là, il pourrait raconter la force de mes pensées, rêvant ma future vie de jeune fille indépendante et de femme forte, épanouie et accomplie adulte. Je ne savais pas encore que femme-enfant j'allais rester face aux épreuves du vital grand tumulte. Je ne pouvais imaginer alors les pauvrettes situations dans lesquelles j'ai dû m'engouffrer. Sans toutes ces tralala ni grands flonflons qui, dès l'an séraphin, souvent m'emportaient quelque temps, englués comme le furent à un moment beaucoup d'entre nous dans vils lancinants et sournois ronrons. Si j'avais su, je me serais cogné la tête contre la paroi blanche de ce muret, mais il était alors bien trop empli d'espoir et d'illusions, bordé pourtant de lierre et de liserons. Oui, grand Gibus, si j'aurais su, j'aurais pas venu, qu'il est loin ce temps de la guerre des boutons. De toute façon, moi, je nageais plutôt dans la guerre des deux roses. Elle était dans ma tête, cette bataille, aussi douce qu'un polochon, tout en coton. Le platonisme romantique vissé au cœur, vous savez, celui qui cristallise à tour de bras, façon Stendhal et Pamoison. Oui, l'eau a coulé sous les ponts, le muret, il y a longtemps que je l'ai quitté, pour les chemins de la vie affrontés. Comme un poilu de 14. Poilu, je le suis un peu, Méditerranée oblige. La fleur au fusil, donc. Je suis parti rouler ma bosse. In English, please. En Irlande et Grande-Bretagne. Les terres saxonnes et gaéliques ont donc vu naître le petit être en devenir que toujours je suis. Quelle joie foisonnante de découverte que cette première campagne. La suite, parisienne, en fut plus enchantée encore. Oui, Mozart, reine de toutes les nuits, je le fus. Tu peux sortir ta flûte pour célébrer, fêter ce miracle, celui de l'amour en majuscule. Sur mon muret, je me souviens de ces doux moments, j'avais rêvé, et sans minuscule. La force de notre idylle, mon trésor chéri, c'est là nos fidèles liens amoureux pour perpète. Je n'en fais pas complainte, bien au contraire. Je célèbre chaque jour les fruits de notre amour, contemplant absorber les allées et progrès de nos grands bébés. Murée, tout contre toi protégée, j'avais tout prémédité. Jeune fille en fleurs, j'avais du flair, et déjà, démente mère, les grands airs. Murée, comme au théâtre, tu cachais sûrement en ton sein un grand souffleur, de la réplique le salvateur. Mais ivre de grandes aventures, d'amour et de belles fraîches eaux vives, je ne l'ai pas entendu, ce souffle machiavélique. Eh oui, chaque médaille a son revers, je ne le savais pas, je l'ai appris sur les cailloux, tranchants écueils et grands rochers. En effet, j'ai dû raser les murs, en proie à l'ombre de mon ombre, enfermé, étouffé dans ces écoles, aux longs murs hauts et grillagés. Emprisonné, les idées enchaînées, dans grands carcans aux acerbes dents, là, planté, coincé entre les quatre murs de salles de classe, froides et moribondes. Muré, aveuglé, puis déçu, je l'ai été, par d'idéales belles illusions. C'est la faute à Platon et ses idées de quête, celles de beauté du monde. Non, ici, Voltaire, Rousseau, vous n'êtes pas inquiétés. Au Panthéon, vous pouvez en paix reposer. Je ne pouvais imaginer que dans le mur, ma petite âme idéaliste y allait bien droit. Oui, je me suis cassé les dents, plus de 10 ans. Alors, envie de disparaître, passe-muraille, invisible, j'aurais bien voulu l'être. Je me suis donc forgé rempart, fidèle aux racines de mon prénom, oui, oui, Anna, étrusque et fondatrice de nos vieilles cités, sises par rondes et protectrices enceintes.
Non, j'ai honte de m'être renié et effacé, tout ça pour coller au moule imposé par société. Non, je le crains, cela ne fait pas de moi une sainte. Pauvres pécheurs, priez pour nous, emmurés de gré je l'ai été. Pauvres sœurs des temps passés, dites sorcières hérétiques du Moyen-Âge, je compatis. Aurais-je été prisonnière d'une rémanence de vie antérieure pour telle souffrance m'infliger? C'est possible, oui, mais tout ça, vivant et enterré, c'est bien fini. Les épaisses médiévales murailles n'ont-elles pas été abattues pour bâtir les grands boulevards, élégantes promenades ombragées? À présent, libre, je saisis la chance. Certes, je peux encore rester de marbre, mutique, un vrai mur, lorsque quelqu'un, un événement me chagrine ou contrarie. Mais à la vie, maintenant, c'est décidé, je souris, me claquemurant souvent à volonté dans mon havre de paix, cintre de murs accueillants, végétalisé de romarin, jasmin et chèvrefeuille embaumant. Mais tel un athlète, à vie, je déclame vouloir faire le mur, passant d'un parapet à l'autre, sautillante, rebondissante, audacieuse et pétillante. Mais attention, si tu veux passer me voir, souviens-toi bien du mot de passe. Le grand portail, enserré entre deux murs et grands piliers, est bien gardé. Allez, les sésames, je te les glisse à l'oreille. Gaillarde, côté cour, Harmonia, côté jardin, déclamer tu dois, si tu souhaites passer le seuil de notre sérail de bercailles.